Pues la Z400 es la moto que yo creo que es más equilibrada para, por ejemplo, sacarse el A2. Porque no tienes un motor pequeño, tienes un motor grande, pero tienes una moto muy ligera, muy pequeña, muy manejable, muy buena para hacer circuito, pero suficientemente grande de motor como para ir muy sobrada para circulación. Y además consume poco. Tiene 45 caballos, que vale, es menos que la CB500, sí, pero es que son solo 2 caballos menos, sinceramente. 2 caballos menos y pesa unos 20 kilos menos. Creo que más que de sobra compensa esa diferencia de potencia el peso. Por lo tanto, mi segunda moto en el top es la Z400.